Wow, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berlumpur di sini. Wow, sangat kotor berlumpur. Lihat, ada mainan karakter. Ada yang beroda dua. Widih, widih, widih. Keren-keren ya. Di sini sudah ada keranjang teman-teman. Saatnya kita masukkan satu persatu ya. Setelah itu kita bersihkan. Wih, sangat panjang. Widih, widih, widih. Ada mainan karakter. Beroda 4 teman-teman. Wow, mainan apa ini ya? Sangat kotor berlumpur. Widih, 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 seperti ada hewannya. Wow, beroda 2. Keren, keren. Kita masukkan semuanya ya. Wih, ada karakter hewan. Yang ini ada bulat-bulatnya. Keren ya teman-teman. Wow, sangat kotor berlumpur. Beroda besar. Widih, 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 mobil apa ini? Yang ini bersayap. Wow, mantul, mantul. Widih, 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 masih ada mainan karakter teman-teman. Oke teman-teman, semua mainan sudah dalam keranjang. Saatnya kita cari air bersih ya. Let's go. Wow, lihat teman-teman, kita sudah dapatkan air bersihnya. Widih, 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 sangat bersih ya. Oke teman-teman, saatnya kita cuci satu persatu ya. Wow, yang ini beroda besar. Mainan apa ini teman-teman? Kita cuci sampai bersih. Wehehe, ternyata mobil truk monster. Wow, berwarna biru. Kita taruh sini. Yang ini berantai teman-teman. Tank baja. Wow, kendaraan untuk bertempur. Gokil-gokil ya. Widih, widih, widih. Mobil apa ini? Mobil Stum. Mobil untuk membuat jalan teman-teman. Wow, keren-keren. Widih, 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 ada mainan karakter. Karakter apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata karakter Thanos. Wih, penjahat Marvel. Ada bulat-bulatnya. Kita cuci sampai bersih. Widih, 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 widih. Truk molen ternyata. Wow, keren. Yang ini bersayap teman-teman. Wow, sangat kotor berlumpur. Langsung keluar jet tempur. Wadidaw, pesawat untuk berperang. Oke, lanjut kita cuci ya. Wow, beroda 2. Langsung bersih. Ternyata ini motor cross. Wadidaw, keren-keren. Lihat teman-teman, yang ini sangat panjang, sangat kotor dan berlumpur. Kita cuci sampai bersih ya. Wehehe, ternyata kereta api. Lihat teman-teman, banyak kursi-kursi penumpang. Wow, keren ya. Ada mainan karakter hewan. Wadidaw, ternyata kuda zebra. Wih, berwarna putih dan hitam.
seperti ada hewannya teman-teman. Wow, mobil apa ini? Widih, widih, widih. Mobil truk pengangkut hewan. Lihat, ada hewannya. Wih, beroda 6. Yang ini mobil truk gandeng teman-teman. Wow, keren ya. Wih, mainan karakter lagi. Langsung keluar Spider-Man. Berwarna merah teman-teman. Wow, mainan apa ini ya? Sangat kotor berlumpur. Wehehe, ternyata perahu speedboat. Berwarna merah dan putih. Wow, mainan karakter lagi. Karakter Iron Man. Wih, sang pembela kebenaran. Wow, beroda 2. Langsung keluar motor balap. It's a great start from pole position once again by Marc Marquez, but Alex Marquez trying to be aggressive on the inside and run down the first corner. Oh, big contact for the back. Widih, widih, widih. Keren ya. Yang ini bertameng teman-teman. Wow, karakter apa ya? Kapten Amerika. Like you. I've stood toe to toe with the Hulk. I've known you for a long time. That's why Berwarna biru. Wih, ada tameng bintangnya. Kita cuci lagi. Cuci sampai bersih. Yang ini supercar. Mobil untuk balapan teman-teman. Wih, keren-keren. Sangat kotor berlumpur. Mobil ambulan. Mobilnya Bapak Dokter. Wih, gokil-gokil. Ini yang terakhir teman-teman. Wow, ada bulat-bulatnya. Truk tangki. Widih, widih, widih. Untuk membawa bahan bakar. Beroda 6 teman-teman. Oke, lihat teman-teman. Semua mainan sudah kita bersihkan ya. Saatnya kita bawa pulang. Let's go.